que anda esta vieja Itaca pide que el camino sea largo, llena de aventuras, llena de experiencias. No temas ni a los lestrigones ni a los cíclopes, ni al colérico Poseidón. Seres tales jamás hallarás en tu camino, si tu pensar es elevado, si selecto. Ni a los lestrigones ni a los cíclopes, ni al salvaje Poseidón encontrarás, si no los llevas dentro de tu alma, si no los hierve tu alma ante ti. Pide que el camino sea largo, que muchas sean las mañanas de verano en que llegues, con qué placer y alegría, a puertos nunca vistos antes. Detente los emporios de Fenicia. Y hazte con hermosas mercancías, nácar y coral, ámbar y ébano, y toda suerte de perfumes sensuales, cuantos más perfumes sensuales puedas. Ve a muchas ciudades egipcias a aprender de sus sabios. Ten siempre a Ítaca en tu mente. Llegar allí es tu destino, mas no apresures nunca el viaje. Mejor que dure muchos años y atracar viejo ya en la isla, enriquecido de cuanto ganaste en el camino, sin aguantar a que Ítaca te enriquezca. Ítaca te brindó tan hermoso viaje. Sin ella no habrías emprendido el camino, pero no tiene ya nada que darte. Aunque la halles pobre, Ítaca no te ha engañado. Así, sabio cómo te has vuelto, con tanta experiencia, entenderás ya qué significan las Ítacas. Si mi voz muriera en tierra, llevadla a nivel del mar y dejarla en la ribera. Llevadla a nivel del mar y nombrarla capitana de un blanco bajel de guerra. O mi voz condecorada con la insignia marinera. Sobre el corazón un ancla, sobre el ancla una estrella, sobre la estrella el viento y sobre el viento una vela. Volverán las oscuras golondrinas de tu balcón sus nidos a colgar, y otra vez con el ala a sus cristales jugando llamarán. Pero aquellas que el vuelo refrenaban tu hermosura y mi dicha contemplar, aquellas que aprendieron nuestros nombres, esas no volverán. Tu pupila es azul y cuando ríes su claridad suave me el trémulo fulgor de la mañana que en el mar se refleja. Tu pupila es azul y cuando lloras las transparentes lágrimas en ella se me figuran gotas de rocío sobre una violeta. Tu pupila es azul y si en su fondo como un punto de luz radia una idea, me parece en el cielo de la tarde una perdida estrella. Me quedé con aquel beso robado que a mi alma ha cautivado. Me quedé con aquella mirada triste, sabiendo que sin ti mi vida sería triste. Me quedé con el calor de tu piel, sabiendo que tu partida sería cruel. Me quedé en ese silencio y el vacío que me causó tu ausencia, pero sonrío. Me quedé grabado en tu historia, y con eso me llenó el corazón de gloria. Los días son aburridos, la noche es un mojón. Y que como siga así de deprimido, me tiro desde un balcón. Y me tiro todo el día en mi habitación. Con el calor que hace ahí, me da una insolación. Mi dulce amor, usted me tiene extasiado con su infinita belleza. Dulce, estoy enamorado, me parece una princesa. No me canso de admirarla ni decirle que sea hermosa. Quisiera tocarla toda, que los pies a la cabeza. Tenerla entre mis manos para jamás soltarla. Verme a diario en sus ojos y no dejarla. Los Reyes Magos vienen juntitos, los tres con camellos a la vez. Son los tres magos de Oriente, que llegaron a Occidente. Le traerán a Macarena una muñeca morena, para mi amigo Ramón, de color rojo, un balón. Y como no ha sido malo, un camión para Gonzalo. Para Grupo de Santiago, una caja de ser mago. Y una granja con su huerto para el simpático Humberto. Y yo les pido una estrella, un sueño para abrazar. Un cajón lleno de besos y el cielo para tocar. Amor, Pablo Neruda, tantos días, hay tantos días viéndote tan firme y tan cerca. ¿Cómo lo pago? ¿Con qué pago? La primavera sanguinaria de los bosques se despertó. Salen los zorros de sus cuevas, las serpientes beben rocío. Y yo voy contigo en las hojas, entre los pinos y el silencio. Y me pregunto si esta dicha debo pagarla, cómo y cuándo. De todas las cosas que he visto a ti, quiero seguir viendo. De todo lo que he tocado, solo tu piel quiero ir tocando. Amo tu risa de naranja. Me gustas cuando estás dormida. ¿Qué voy a hacerle? Amor, amada. No sé cómo quieren los otros. No sé cómo amaron antes. Y yo vivo viéndote y amándote. Naturalmente, estoy enamorado. Me gustas cada tarde más. ¿Dónde estará? Voy preguntando si tus ojos desaparecen.
¿Cuánto tarda? Pienso y me ofendo. Me siento pobre, tonto y triste. Y llegas, y eres una ráfaga que vuela desde los durandos. Por eso te amo, y no por eso. Por tantas cosas y tan pocas. Y así debe ser el amor cerrado y general, particular y pavoroso. Empanderado y enlutado. Florido como las estrellas y sin medida como un beso. Las palabras siempre son vacías para el que no escucha. No conseguirás jamás nada si no luchas.